Биэрии партнера Айлерум таҥас маҕаһыына. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһиги сэбэрэ биэриини көрө олороҕут. Киһи олоҕо биир кэм эрэй-дэхси буолбат, ол эрэн үрүҥ-хара кэмнэргэ бэйэни ыһыктыбакка, санааны түһэрбэккэ сылдьыахха наада. Дьахтар киһи төһө да нарын-намчы ааттаннар, кини күүстээх санаата, олоххо тардыһыыта хаһан баҕарар ыарахан кэмнэри туорууругар күүс, сэниэ, кыах биэрэр. Оннук кэрэ аҥардартан биирдэстэрэ биһиги бүгүҥҥү биэриибит кыттааччыта Марина Голомарева. Марина үтүө күнүнэн кэпсээр биһиэхэ бу биһиги биэриибитигэр Сэбэрэ бырайыакка туох сыллаах-соруктаах кэллин? Үтүө күнүнэн Мин ыарахан түгэҥҥэ түбэстим диэбит курдук. Онну бэйэбин сүтэрэн эрэбин диэн санаа кэлбитигэр бу проегы истибитим подругабыттан онно бараҕын да диэн сүбэлээбитигэр олох барабын диэн кэлэн олоробун. Кырдьык сөптөөх эргэ кэлбиккин дии саныыбын онно күүстээх санаалаах дьэ кыбыстыбат симиктибэт киһи эбиккин. Оттон буоллаҕына бу ыарахан кэмнэри көрүстүн диигин дии Кэпсиэн да биһиэхэ туох ыарахаттары эн олоххор бу туох ыарахаттар баар буоллулар? Бу сайын оҕобор ыарахан диагноз туруорбуттара. Ону билэн баран шоковай состояниеҕа түстэҕим диэһин биир оҕо ыалдьара диэн дьахтар киһиэхэ улахан удар буоллаа дии. Ол состояниеттан иһин тахсан бэтэрээ кэллим диэхпин иһин биир санаа түһүүтэ баар билиҥээҥҥи дылы. Ону онтука күүс-көмө аны дьахтарга ийэҕэ иһин биир наада, оҕоҕо көмөлөһүөхпүн наада буоллаа дии. Психологка наһаа наадыйар этим. Аһаа, ону бу ыйыннараа төтөрүн олох үчүгэйдик наада эбит диэммин санаабытым. Но кимиэхэ хайдах барарбын үчүгэйдик билбэт курдук этим. Ону оруобуна бу манна психологтаахтар иин диэбиттэригэр наһаа үөрдүм. Ото бу маннык ыарахан кэмҥэ дьиэ кэргэн өйөбүлэ, кэргэниин өйөбүлэ тапталын аһа наада буолааччы дьи. Ол өттүгэр оттон хайдаххыт эһиги? Кэргэним билигин атын сиргэ олорор аны. Оттон вынуждена пока оннукпут. Но ол да буоллар иһин биир билиҥҥи үйэҕэ үчүгэй диэн телефон, онлайн кэпсэтээһин иин диэн. Ону ол иһин наоборот хаттах эрэ урут маннык бииргэ биир дьиэ олорон дьоннор улаханнык кэпсэппэттэр дии. Онтон билигин дьэ олох чааһынан бу баччаҕа эрийэбин, иччэҕэ эрийэбин олох кэпсэтэбит диэн наоборот кэпсэтэн наоборот чугаһаабыт курдукпут дии саныыбын, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт, наадалааҕы этэбит, хайда эрэ душевно наоборот чугас курдукпут. Оччоҕуна эн билигин домохозяйка курдук олороҕун да? Билигин домохозяйкабын. Билигин оҕом больше заботы и внимания все равно требует. Ол иһин ордук маамабын, ийэбин диэбит курдук. Аты бэйэн бу оскуола кэнниттэн ханна үөрэммиккиний, туох идэни ылбыккыный? Мин боростуой оскуоланы бүтэрбэтэҕим. Балетная школа по-сельских бүтэрбитим. Уже бэйэм профессиялаах, дипломнаах үлэһит киһи буолан таххыбытым. Но ол да буоллар театрга үлэлии хаалбатаҕым, үрдүк үөрэх ылар эбиппин диэн институттаан Суландаҕа үөрэнэ барбытым. Аны ол хаҕана наһаа мода этэ дии престижно, не престижно диэн ону ханыахпар хайдах эрэ престижная хоохпун быһылаах дии санааммын ийэм үйэтин тухары бухгалтердаабыта, ревизордаабыта ону дьэ онно сытар быһылаах престиж үрдүк хамнастаах ручкаттан ыарахан тутуом суоҕа диэммин дьэ ону бухгалтерга үөрэнэ көһөн хаалбытым. Оннук гынан бүтэрбитим, бааҥҥа үлэлии сатаабытым. Онтон бириэмэ уларыйа турар дии. Аны киһи предназначение диэн тылы иҥиниин билэр буолар дии. Ону аһыныахпар тугу эрэ билбэппин, тугу эрэ олох атыны билиэхтээхпин, бу сиргэ туох эрэ туһалаах буолуохтаахпын иин дии санаатым. Ол иһин медицинский колледжка аны киирдим үөрэнэ. Олох атын хайысха. А олох атыҥҥа. Аха, медик буолуохпун баарым, дьоннорго көмөлөһүөхпүн баарар эппин дии сананным. Оннук кынан лечебное делоны бүтэрэн баран скорайга үлэлээбитим. Уонна бу скорайга үлэлии сылдьаммын онтон бардаҕым диэти оҕом ыарыйда диэммин дьиэҕэ олорор эбиппин диэммин. Отто холобура киһи маннык дьиэҕэ олорон наһаа симиктэн хааллар, отто кыратык буоллаҕына санаата да түһэр диэбит курдук ти бэйэтин көрүммэт буоллар дьахтар быһыытынан эйиэхэ оннук баар да? Мин наоборот семьяҕа түһүнэн, оҕоҕо түһүммүппүттэн наоборот наһаа үөрбүтүм. Ийэ быһыытынан наһаа дьоллоох эбиппин, үчүгэй баҕа олоох эбиппин диэн наһанаалар наоборот киирбиттэрэ. Ол иннинэ улаханнык оҕоҕо туохха дьиэҕэ түһүммэт киһи этим. Болҕомто да уурар бириэмэн. Аха, оннук курдук этэ. Ону билигин тохтоон, дьиэбэр олорон, оҕобун, иин дьаһайан иин наоборот наһаа үчүгэй эбит дии санаабытым. Ол да буоллар, иһин биир кыдьык эппиккэ дылы киһи дьиэтийэн хаалар. Дьиэтийэн хаалар. Аха, бэйэҕин үчүгүйдүк наһаа көрүммэт курдук буолаҕын, наадыйбат буолан хаалаҕын, бэйэҕэр били дьиэ-уот оҕо диэбит курдук оннук баар, но иһин биир дьахтар быһыытынан иһин биир кыраһыабай буолуоххун баҕараҕын, үчүгэйдик таҥныаххын баҕараҕын иҥин буллаа дии. Но пока оннук санаа киирэ илик. Баар оннук аха. Ото бастатан туран оҕобут оҕон доруобуйата буоллаҕа дии. Оннук бөҕө. Эн туругун үчүгэй буоллаҕына, эн күүс-сэниэ бэҕэҕин, оҕоҕор өйөбүл буолаҕын. Атын дойдуга олоро сылдьыбыт эбиккин дии. Ол туһунан биһиэхэ кыратык кэпсээ эрэ. Мин уопсайынан наһаа тугунан үлүһүйэбин киһи духовно хайдарын, ис туругун билэрин. Оннук гынаммын былырыын бэйэбин исследуйдаарыбын атын дойдуга барбытым. Аха, олорон көрөөрү бэйэбин билээри ис турукпун. По уходу олорор этим, ол иһин чабачча бириэмэлээхпэр оннук баран кэлиэм диэн. Дьэ хайдах эбити холобура эн турист быһыытынан барбатах буоллаҕын дии. Олоҕу-дьаһаҕы билээри, иһин-таһын көрөөрү диэбиккэ дылы дии. Туох ыарахаттар баар эбиттэрий? Дьиҥинэн биһиги былааммытынан баҕар атын дойдуга семьей көһүөхпүт диэн былаанныыр курдук этибит буоллаҕа дии. Ону мин сразу оҕолорбун соспутунан көһүөхпүн баҕарбатаҕым бэйэм дэсси көрөөрү гыннаҕым дии хайдах эбитий диэн. Ону ыарахаттара кыччык элбэх эбит, бэйэм эрэ баран кэлбитим үчүгэй эбит дии санаатым. Хэп тоҕо диэли элбэҕи билбэт эбиппин. Бастакыннан киһи оннук көһөн барарыгар хандах виз хайдах визаннан төһө өр сылдьыахпын сөбүй уонна бары фрилансердар буолбатахтар ону тугу хайдах үлэлиэхпин сөбүй диэн ону токкуйдуохтаах эбит. Үлэ элбэх, но иһин биир киһи киһирэр-талар бөҕө буоллаҕа дии. Ону, например, мин ити Израильга баран кэллэҕим дии. Ону хокуонунан даҕаны көрдөххүнэ, мин положениебар сылдьар киһи обслуживающий персоналтан атын үлэ сатаан булбат. Ээ, оннук бээ буоллаҕа Аха, дии оннук. эмиэ Аха, оннук. Оттон бу эн оҕолорун бэйэҕэр хайдах бу ийэбит наар дьиэҕэ баар, оҕолоргунан хайдах көрөҕүнүй? Эн билигин дьиэҕэ олороҕун, ону оҕолорун сыаналаатылар да. Туох тупсуу, уларыйыы баарый эһиги дьиэ кэргэҥҥит иһигэр? Ой, ынырыктык тупсан олоробут. Бары наһаа дьоллоохпут дии саныыбын. Үчүгэй баҕайы эбит диэммит. Ордук мин хим биир санаам тубуһуннаҕа дии. Били ийэ быһыытынан расширяюсь в материнстве диэбит курдук. Хөп урут хайдах эрэ оҕо баар, оҕо баар, ыалдьыбат, тот таҥастаах, тоҥмот, ыалдьыбат эрэ диэбит курдук саныыр этим. Онтон билигин оҕо санаатын иин көрө сатыыгын, ис туругун уже атыннык көрөр буолбуппун, бэйэм ийэ быһыытынан тупсубуппун дии саныыбын. Ону оҕолор иһин биир чувствуйдууллар буоллаҕа дии. Оҕоҕо сыһыанын далар эрийэ. Ол иһин оҕолорум наһаа үөрэ көтө сылдьаллар. Маама наар Современный баай маамаҕын быһылаах дии уопсайынан улахан кыыһын 13 саастаах дии. Бу хаамай диэн оттон били подросток буоллаҕа дии. Биһиги көлүөнэбит атын хоҕус этибит дии. Хайда эрэ бу подростковай кэмиин диэни хайда эрэ билиммэккэ, биллибэккэ ким даҕаны оччолорго иннэ диэн биһигини кытары аахсыбат этэ. Бу маннык ыарахан кэми оҕо билигин ааһа сылдьар, улаатар кэмэ, кыыс били дьахтар быһыытынан сайдар, уларыйар кэмэйин диэн ким даҕаны аахсыбат этэ. Эн ону билинэҕин да, бу маннык подростковай кэм баар диэн. Аа, оннук баар бөҕө буоллаҕа дии. Аһаа, ону мин оҕобунаан кэпсэтэбин. Кэпсэтэҕин. Аһаа, эбэһээт бириэмэ булан по душам кэпсэтэбин. Өйдөһөҕүт. Өйдөһөбүт. Оннук эрэ гынан киһи сыһыана үчүгэй буолар, оҕону бэйэҥ да өйдүүгүн. Уонна оҕо бэйэтэ даҕаны оннукка эрэ арыллар. Оҕо бэйэтэ сатаан арыллан туох наадатын, туох переживаниелааҕын сатаан эппэт. Ону үчүгэй баайдык по душам эбиһээт бириэмэ булан кэпсэттэххинэ биирдэ эрэ. Оччоҕуна оҕоҥ потребнаһын кыдьык билэҥҥин кинилиин договаривайся гынарга даҕаны легче буолар быллаа дии ити подростокка. Урут мин ону билбэт этим. Уонна оҕом тугу баҕарарын, тугу этэ сатыырын өйдөөбөт этим. Онтон итинник олорон, кэпсэтэр по душам буолпар оҕом дьэ арыллан, дьэ кыдьыктыы этэр буолбута миэхэ оннук, миэхэ итинник диэн. Дьүгэли курдук буолар буоллахха чоччоҕуна. Бу уйулҕа үөрэхтээҕэр эн аһыллаҕын да Холобура, тугу эрэ иһин биир кистээн, кыратык уларытан, олоҕун уларытан кэпсиир, кистэлэҥ санаатын арыйбат. Эн оннук арыллар кыахтааххын да? Мин аһаҕаспын дии саныыбын бэйэм. Аһаҕаскын диигин дии. Аһаҕаспын дии саныыбын уонна киһи аһаҕастык олордоҕуна олоҕо да чэпчиир дии саныыбын. Биһиги биэриибитигэр биэриибит нөҥүө эн бу уйулҕа үөрэхтээҕин кытта кэпсэппит көрсүбүт эбиккин дии. Ол туһунан билигин кыратык кылгас сюжет көрөн ылыахпыт. Здраволорон. Үтүө күнүнэн. Мин Татьяна Васильевна диэммин, психологпын. Мин Марина диэммин. Ага, Марина эйин кэтэспитим. Манна олор. Хорошо, махта. Ага. Мин психологка наһаа наадыйа сылдьыбытым. Ону бэйэм уже чувствуйдаабытым. Кимниин эрэ олох сүбэлэһэн кэпсэтиэхпин наһаа баҕарар этим. Ыарахан баай ситуацияҕа киирэммин бэйэбин сүтэн эрэр курдук этим. Онно бу Татьяна Васильевна кэлэммин наһаа үчүгэй сааһыланным, чэпчээтим. Ол иһин наһаа үөрэн турабын. Ата киһи кыһалҕаланан көрдөөн, боппуруостанан бу идэлээх дьоннорго кэлэр буоллаа дии. Оннук кэлбит дьоннорго кытта үлэлииргэ быдан ордук уонна чэпчэки буолар. Ол иһин кэпсэтии сразу аһаҕастык барар. Киниттэн мин ыган, түүрэн туудук ыйыппаппын да, хайабаппын да, уже киһи бэйэтэ кэпсээн киирэн барар. Уонна бу мин маннык кыһалҕалаахпын, мантан хайдах тахсабыный диэн били сүбэлиир курдук эбэтэр өйдүөхпүн баҕарабын диэн или тоҕо маннык буола турарый хайда эрэ били билиибин хаҥатыахпын баҕарабын диэбит курдук итинник хайысхаларын уже биһиэхэ маннык кыратык ыйан биэрэр хайа өттүнэн биһи үлэлиирбитин ол гынан баран бу кэлбит кыһалҕалаах киһи холобура туох именно бу боппуруоска холобура бу оҕоҕо диагноз туруорбуттарыгар киһи элбэх боппуруостаах буолар. Ол олортон биир эрэ боппуруоһун кытта биһи бу кылгас кэмҥэ, олор биир чаас көрдөххө уһун курдук гынан баран, бу кылгас кэм холобура. Биһи үлэбит бу саҕалааһына курдук буолар. Манна уже эппиэт көрдөөн барабыт иккиэн. Иккиэн үлэлиибит манна. Мин киниэхэ буолла били вопрос бэртэлиибин. Ол боппуруостарга эппиэттии олорон киһи бэйэтэ аа маны өйдөөтүм диэн били түмүккэ кэлэн иһэр. Мин бэйэм өйбүнэн тугу баҕарар этиэхпин, кэпсиэхпин сөп, но клиент киэнэ миэхэ главный. Клиент туох маннык миигиттэн тугу ирдиирин, тугу кэтэһэрин, ол ону биэрэрим миэхэ быдан ордук наадалаах. Кинини көрөбүн, кини билигин хубу кэмҥэ, хубу олоҕун бу кэрчик кэмигэр да туохха наадыйа сылдьарый. Ол онно били күүс-көмө буолан или күүһэ тиийбэт буолан күүс кыратык эбэн биэрэн или онукайын хантан ыларын көрдөрөн биэрэн ол оннукка үлэбитин хайысхаланабыт. Вопрос элбэх буолар. Бу киһи үөйбэтэх өттүттэн оҕо ыалдьар буоллаҕына киһи үөйбэтэх хаһан баҕарар биһиги доруобай оҕону кэтэһэбит. Доруобай дык улаатан олоххо эрэллээхтик үктэнэн оҕобут барыан баҕарабыт. Бары оннугар эрэ кэтэһэбит. Онтон ханнык эрэ түгэҥҥэ, ханнык эрэ сааһыгар оҕобут бу хитэтэ суох эбит диэнтэн ити хитэтэ суох диэн тыл дьэ биһигини наһаа улаханнык хамсатар. Хайдах мин оҕом хитэтэ суох буолуоҕай дии. Тоҕо мин оҕом оҕолор кытта тэҥҥэ буолуохтааҕый? Тоҕо бу биһи дьиэ кэргэҥҥэ тиийэн кэллэй диэн Даже оннук курдук боппуруостар баар буолаллар. Ол иһин манныкка түбэспит дьоннорго холобура мин ити бэйэм да опыппыттан ийэ быһыытынан уонна дьону кытта элбэхтэ үлэлээбит буоламмын холобура бу боппуруоска эппиэт көрдөөччүлэргэ холобура биһи биэрэр, тириэрдэр тугу эрэ этэр кыахтаахпыт диэн. Манна буоллаҕына холобура төрөппүт ордук өйдөбүлү кэтэһэр киһиттэн. Бу өйдөбүлэ диэн киниэхэ мин курдук диэн. Мин дьонтон атын буолбатахпын, туора буолбатахпын, куһаан буолбатахпын диэн. Бу кыһалҕа диэн тылбытын биһи кыһалҕаттан атыҥҥа уларытабыт холобура. Бу бэрэбиэркэ буолуон сөп. Бу буоллаҕына наоборот биһигини уларытар буолуон сөп. Бу биһигини туох эрэ атын өйдөбүлгэ тириэрдэр буолуон сөп. Оннук курдук атын хайысхаҕа тахсыыга. Да? Наоборот, биһиги бу ыалдьар оҕо биһиэхэ төрөөн биһи олохпутугар элбэх уларытыыны аҕалаары кэллэ диэн. Или биһигини миигин мин хайда эрэ сыыһа-халты олорорбун наоборот көннөрөөрү кэллэ диэн. Или буоллаҕына наоборот миигин ханнык эрэ атын үрдүк таһымҥа таһаараары кэллэ диэн инник курдук ылыныахтарга. Ол аата били ыарыыны кыһалҕа, эрэй, муҥ курдук буолбакка, наоборот ыарыыны туох эрэ олох хаҥа үктэлин курдук гына. Оннукка дьэ биһи бу идэлээх дьоннор холобура көмөбүт оннукка сытар курдук билигин. Бастатан туран мин Маринаны хайҕаатым. Үрдээҕин холобура бу бэйэтин бэйэтигэр сылдьар киһи диэтэххэ наһаа элбэх өйдөбүллэргэ бэйэтин өйүнэн тиийбит. Оннукка тиийээччи аҕыйах буолааччы. Ол иһин маладьыас диибин кинини. Уонна инники өттүгэр, конечно, били хантан күүс ылары, хантан киһи били санаата түһэн хаалбатын курдук гына, илиитин ыһыктан кэбиспэт курдук гына, ол оннукка туох эрэ маннык хантан күүс ылар хирбим ханна баарый диэн Ол ону буларга уонна, конечно, били үлэлииргэ элбэх өссө вопростар били кэпсэтэн истэххинэ тахсан иһэр. Онно холобура ити хайысхаларын ыйан биэрдим. Хайа өттүнэн бэйэтин кытта үлэлэһиэн сөбүй диэн. Ону то маны уопсай экраҥҥа эппэппит буолла дии. А так бэйэтигэр ити этиллибитэ. Эн бу Татьяна Васильевна Сабарайкинаны кытта көрсүбүккүн, кэпсэтии кэнниттэн туох санаалар баар буоллулар эйиэхэ? Ой, мин Татьяна Васильевналыын көрсүөхпүн наһаа баҕарбытым бэйэм. Хэп ону хайдах маннык дьоллоох эбиппин бэйэтэ көтөн кэллэ диэн мин наһаа дьиктиргээбитим уонна үөрэ санаабытым хэп. Кинилиин кэпсэтэрбэр олох бэлэмнэнэн аҕай кэлбитим. Тугу ыйытабыный, тугу кэпсэтэбиний диэн боппуруостарбын аж даже сурунуохпар дылы диэбиккэ дылы иһэп. Онон наһаа үчүгэйдик туох баар боппуруостарбар барытыгар эппиэт ыллым. Дэссе билбэтэхпин биллим. Ыныртык сааһыланным, чэпчээтим аҕай. Махтанабын аҕай олох көрсүбүппэр. Киһи психологка сылдьыахтаах. Маннык особенно маннык түгэннэргэ. Туох эрэ курстарга эн сылдьыбытын дуу, туох үөрэҕи сылбыккыный, туох чичийэҥҥин бу өттүн, духовность өттүн хайдах үөрэппиккиний? Хайдах сайдыыга ханна хардыылары оҥорбуккунуй? Аан бастаан чэ фэншуйтан хаалаабытым. Эс диэ. Да, бэйэм даҕаны соһуйабын онтон диэбит курдук. Фэншуйтан саҕалаабытым, астрологияҕа түспүтүм, онтон буддизмҥа барбытым диэбит курдук. Онтон дьэ бэйэм улаханнык религиознай им буолбатахпын. Аха, оннук буолбакка киһи билиҥҥи үйэҕэ киһи духовнай хайдыыта суох иһин биир хайдахтаан олорбот. Үйэбит ынырыктык ыларыйда дии. Осознанность диэн баар буолла дии билигин. Ити баар духовность диэн дии саныыбын. Ити именно таҥара дуу, туох эрэ үөрэх иһин дуу буолбатах. Осознанность. Киһи осознанно олоруохтаах. Оннук эмиэ оннук наһаа сөпкө этэҕин дии. Кырдьыктаҕына отто бу эттин дии фэн-шуй, буддизм иин диэн дии. Бу балартан олоххор туттахын да. Фэн-шуй наһаа наада. Биирһэп. Ону фэншуй дьиҥинэн фишката диэн ити позитивное мышление. Киһи үчүгэйи эрэ итэҕэйиэхтээх, үчүгэйгэ эрэ талаһыахтаах, уонна үчүгэй эрэ буолар диэн маннык өй-санаа киллэрэр наһаа үчүгэйдик сааһылаан биэрэр фэншуй. Оннукка үөрэтэр. Хаамый главный хуола ол дии саныыбын. Сыала хэп. Онтон буддизмын олоҕу киэҥник көрөргө үөрэтэр. Например, биһиги бу олохпутунан эрэ ограничивайся гыныахуохтаахпыт диэн. Уонна киһи хуолтата араас буолар дии. Киһи олоҕо араас. Например, ити предназначение диэн тыл наһаа билим моднай. Ону хорох оҕо төрүөҕүттэн билэр предназначениетын. Онтон хорох киһи үйэтин тухары предназначениетын билбэккэ онно булбакка өлөөхтүүр дии. Ону биһиги хомойобут, дьэ хатаммата дии саныыбыт. Оннук буолбатах. Киһи олоҕо суолтата араас, ону бар, оһуолу барытын убаастыахтаахпыт уонна принимайдыахтаахпыт. Куһаҕан диэн суох. Кини оһуолу оннук диэн биһиги убаастыахтаахпыт. Оччотугар маннык вопрос миэхэ үөскээтэ. Эн бэйэн предназначениеҕын буллум дии сананаҕын дуу, өссө даҕаны арыллан иһиэххин баҕараҕын дуу? Өссө да арыллан иһэбин дии саныыбын. Маннык кыратык чугаһаабыт курдукпун санаабар, но уже вектор какой-то маннык буллум диэн дии саныыбын. Аха чугаһаатым. Марина маннык этии баар дии. Мое тело мой храм диэн дии. Манна буоллаҕына эн тас көрүҥҥэр бу телоҕар болҕомто уураҕын дуу? Киһи, конечно, ис, ис туругун эрэ көрүнүөхтээх буоллаҕа дии. Киһи обязательно маннык этин-хаанын эмиэ көрүнүөхтээх. В здоровом теле здоровый дух дииллэр дии даже һэп. Ону бүтэһик кэмҥэ аһаа хайдах эрэ стрессовом состоянии кыратык умна сылдьабын бэйэбин. Ону билинэбин. Аһа, ону оннук буолуохтаах. Киһи иһин биир этэ-хаана бэйэтэ отдельнай эмиэ сознание курдук, ону эмиэ доруобуйатын көрүөхтээх. Бастатан туран, ытык духовноскын сайыннардаҕын дии. Арылыннаҕын, атын били өттүлэри көрдүн, хайдах олоххун-дьаһаххын оҥосторгун дии. Онтон дьэ, бу духовноскын сайыннаран бараҥҥын, эккин, телоҕын, тас көрүҥҥүн көрүнэргэр чугаһаатар, чугаһаан иһэргин биһи көрөбүт, билэбит, ол иһин билигин сюжет көрүөххэ. Марина нутрициологка уонна фитнес-тренергэ бара сылдьыбыта. Правильное питаниеҕа көһүөхпүн баарабын, ону хайдах туохтан хаҕалыырбын билиэхпин баарабын. Бастатан туран, 30 миллилитр примерно на килограмм веса. То есть бастаан биһи норма водыттан хаҕалыахтаахпыт. Норма воды угуп баар буоллаҕына, обмеммит то ускоряйся гынар, бэйэбит внутреннее состояние тарааһырар, то есть кожабыт очищайся гынар да, и онтон иккиһинэн туран овощи. Тэһэ овощи иһигиний? Наверное, всего 20% всего рациона киирэрэ буола, может, даже меньше. Овощи почти хас прием пищи бар буолуохтаах. Почему нам нужны овощи, да? Во-первых, угун восполняет он туох это природный ёршик для организма. То есть туох баар куһаҕаҥҥын барытын таһааран иһэр. Онтон маннык ыйытыылаахпын. Овощи диэн овощи эрэ дуу или фрукты эмиэ киирсэр дуу? Кстати, эти фруктанан наһаа элбэх фрукта иһиэхтааххын эмиэ. Күҥҥэ биир фрукта достаточно киһиэхэ. Сахаргын, то есть фруктозаҕын, онун улаатыннараҕын да. Первой половине дня сиир ордук, чтобы маннык үчүгэйдик нутриеннара, үчүгэйдик усваивайся гынар витаминнэрэ. Ол иһин в начале дня үчүгэй баатык эйиэхэ бодрость биэрэн Один фрукт в день. Онтон аажы ыйааһыҥҥын түһэриэххин баҕардаххына, белоккун добирайды сылдьыаххын наада. То есть эн долго чувство насыщения сылдьыаҕын. Өр насыщенный буолуоҕун, уонна бэйэн да хэнниэлээх курдук бэйэҕин чувствуйдуоҕун. Тэрилкэни ыллын бу де. Аңара улахан тарелка. Пока улахан гынаххына. Улахан тарелка. И аҥаардаатыбыт бу бэһэн бэһэн. Бу манна овощин полностью бэһэн быраһыана. Хүрбэ бес быраһыана. Тут крупы. То есть сложные углеводы. Тоҕо биһи сложные углевод хехтаахпытый? Тоҕо диэтэр чувство насыщения эмиэ өр сылдьар. Уонна инсулинин таһааран биспэт түргэн баайытык. Как картофель или там булочка какая-нибудь, да? Ага. Онтон бу манна хүрбэ бес быраһыан уже белокпут, то есть наше мясо. Онно барда кыраттан хаҥаланар. Наһаа улаханнык хайаабакка, кыраттан ити норма водыттан хаҥалаан, аажы интервальныйдаан, побольше прием пищигэр овощи эбэн, белок эбэн, эн уже бэйэн чувствуйдуоҕун. Уонна, конечно же, активность биир кыра наада. Спорт дии. Спорт обязательно. Биһи аска сөпкө аһаһын туһунан кэпсэппиппит. Бүгүн биһи дьарыгы эйиэхэ көрдөрүөҕүм. Эппитин бастаан уһуннарыахпыт. То есть хас биирдии сөпкө аһааһыны кытта дьарык бар. Бастаан любой дьарык иннинэ биһи сылыйыахпытын наада. Ол иһин разминкаттан хаалыахпыт. Разогрелись? Хорошо? Все, я устала, да? Хорошо. Теперь берем коврик и начнем мы с пресса. Ложимся. И первое упражнение. Руки за голову и при выдохе подъем. Далее приступаем уже к косым мышцам живота. Не касаемся колен. Пам. Полное выпрямление ног. Ба, ба, ба. Луиза баһаалыса биһиэхэ сүбэлээрэ, билигин дьиэҕэ олорор эдэр кыргыттар, наһаа элбэхтэр, ийэлэр даҕаны, орто да саастаах кыргыттар. Дьон билигин спордунан дьарыктанан олус баҕарар дии. Ким эрэ ыйааһын түһэриэн баҕарар, ким эрэ форматыгар киириэн баҕарар. Бу маннык кыргыттарга тугу сүбэлиэҥ Спорт диэн дьонон бастакы доруобуйа буоллаа дии. Оттон кыргыттарга биһи красотаабыт буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына тугу сүбэлиэм этэй? Өр токуйдаабакка просто маннык баран иһининнин диэки дьарыктанан иһин, отговорка булбакка, особенно бу дьон отговорка буларын сөбүлүүр. Просто для свидания надо. Возможность киһи биир булар баҕардаҕына, баҕара надо. Оттон өссө этээччилэр дьи аскын кыччат диэччилэр дьи. Бастаан аспытын кыччатабыт дуу, эрэ эбэтэр бастаан бу успуорга кэлэн туора дьарыктанан хаҕалыыбыт дуу? Бастаан дьон хараза аһын кыччата иһэр, онтон аччыктаан кэһэр, онноннук гынан сырыктаан кэһэр. Оны миэхэ бу вообще надо духуохту диэн токуйдуур дии. Ол иһин лучше бастаан тренергэ кэлин. Тренер иһиитини направляйдыаҕа. Ол иһин лучше дьарыктана кэлин, онно аажы дьарыктанан, хаҕалаан да, иһин биир тренер бастаан эһиитини улахан дьарыгы туруоруо оһоҕо. Кыра-кыралаан тренертэн сүбэ-ама истэн уже питанияҕа эһии бэйэҕит разбирайся гынар буолуоххут, он уже аажы баран иһиэххит сылгытыгар. Дьарыкпыт хайдах ааста? Өссө көмөлөһөөччүлээх кэлбит эбиккин дии. Көмөлөһөөччүлээх кэллим Викториялыын. Дьарыгым наһаа үчүгэйдик ааста Луизаҕа махтаныам этэ. Аха. Урут дьарыктана сылдьыбытын да фитнес иин диэби курдугуна? Отон кыратык дьарыктанааччым диэххэ сөп. Ол аата оттон билэн балетный школаны бүтэрэн бараҥҥын кыра-кыралаан иһин биир дьарыктана сылдьаҕын. Да, формабын тута сатааччым эбэһээт. Онтон буллаана туох диэн ыйытыахпын сөбүй формабын тута сылдьан Аха, бу дьиэҕэ олорор кыргыттарга да, эдэр ийэлэргэ тугу сүбэлиэн этэйэн? Именно бу киһи бэйэтин этин-сиинин көрүнүү өттүгэр. Оттон ити Луизалыын пропитание кэпсэпиппит, правильное питание туһунан. Уонна бу дьарык кэнниттэн наһаа үчүгэй опциянан хартыына төбөбөр уруһуйданна. Эбэһээт киһи дьиэтиттэн питаниеттан хаҕалыахтаах, ол да буоллар дьарыгы физкультуранан биир дьарыгырыахтаах буоллаҕа дии. Уонна үчүгэй баҕайы эбит тренердаах дьарыгырар уже комплексна барытынан киирэрэ наһаа үчүгэй эбит. Оттон мантан иннэ сылдьар иннигин дьарыкка? Эбиһээт помощниктаах этибит. Марина фитнес-тренери кытта, нутрициолог кытта көрүстэ. Аны билигин Дора Николаеваны кытары көрсөр хаалла. Повседневный бу күннээҕи олоххор туу таҥна аҕыный? Ордук обычный маннык көстүүмнэри кэтэрбин ордоробун. Классический. Удобный. Спортивный. Маннык курдук. Маннык курдук. Удобный. Тоҕо диэри киһи улаханнык били төбөтүн ыыртыннарбакка кэттэ да барда диэбит курдук. Антон туох сыллаах оччоно манна кэлэн туран арый уларыйыам диэн кэлдим. Арый уларыйыам диэн. Эмир дьахтар киһи быһыытынан мин кыраһыабай, стильнай, киһи хараҕа быраҕыллар киһитэ буолуохпун баҕарар буоллаҕым дии. Ол иһин бу манна көмөлөһүҥ баһаалыста диэн кэлэн турар. Туох таҥас аҕаллынен? Оту дьиэбэр кэтэр таҥаһым, бу дьэ кафеҕа кыргыттардыын подругаларбынаан көрсөрбөр кэтэр көстүүмүм. Бу повседневка кэтэр джинсым, спордунан олох дьарыгырыам диэн эбэһээт бу көстүүмүн соһо сылдьабын ханна барбытым иһин. Аха, онто уонна дьэ бу тымныыга кэтэр таҥаһым диэн бу маннык эмиэ дьэ маанытык таҥнарбар диэбит курдук таҥастарым. Бу больше сайыҥҥылыы таҥас. Бу дьиэ бу дьиэ таҥаһа пижама. Пижама ди. Ону Уонна бу биир суумкалаах. Онто бу маны кытарга терем буолуо да? Аха. Сөп. А так туох эмитэ женский платьелары иин вообще кэппэккин. Ото хайын биир платьелаахпын хайын кэтэр. Аны мен холобура эйигин хаарыскаан көрөн бараммын, онно эн тускунан истэн бараммын, ааҕан бараммын, холобура да миигин туох больше ближенственнэй өттүгэр уларытыахпын баҕардым. Билигин кыһын быһыытынан, холобура да, уже кыһын буолла дии. Кыһыммыт кэллэ, но бу хибитэрэ да маннык стразлаахтар кэтээччикин дуу? Оттон кэтэн бөҕө була. Хэ, манна буолана холобура бу маннык ытары бу пышный оҕус юбка. Маннык эйиэхэ бу туох буолуо? Ностальжиим буолуо деп була дии. Уруккута балерина киһиэхэ холобура да. Маннык кэтэрдиэм этэ. Маннык э. Уонна буоллаҕына дополнение просто туохха образка дополнение бу бэргэһэни кэтэрдиэм этэ. Ну, просто как дополнение. Холобура с подружками игин дьүөгэлэрин кытары көссө барарга игин холобура маннык таҥнаахын сөп диэн дыыбын сөп. Арый модный оҕус көстөр курдук. Уонна буонна биир образ буоллаҕына маны кытары хара туох эрэ холобура бу бу жестааныҥ барсыан сөп маннык. Уонна эбэтэр юбка. Билигин буонна покосой кырыллыбыт шелковый юбкалар наһаа модныйдар һэ. Онно иин кэтэрдиэмитэ маннык, эбэтэр бу уже мантыкаан кытары маннык, маннык кэтэрдиэмитэ. Ну это билигин таҥыннаран көрдөхпүтүнэ дии. Бу футболка холобура бу эмиэ бу бу жестаан кытары кэтиэххин сөп, эбэтэр ол мин эппитим курдук косой маннык кырыллыылаах шелковая юбканы кытары эмиэ кэтиэххин сөп холобура. Мин буоллана мантаҥыннар эмитэ маннык, оннук ыстаннаах абдыр юбкалаах. Аха уонна бу чөбө бэргэһэ бар. Маннык кэтэрдиэмит. Ону бэргэһэни кэтэрдэн көрөбүн. Бассара дуу. Бассар дуу, бассара дуу диэн. Механаабар бассар. Наһаа үчүгэй бэргэһэди көрөххө. Бу буолна. Бу маннык хаамай трендовай ди. Олох. Бу холобур бу сезоҥҥа. Самый модный буолар. Самый модный буолар. Маннык бугурдукчу бапта. Маны эми Холобура итинник, аха, маннык уонна тимэхтэн биһэҕин. Бу шубаны кытары шөбөт көстүө холобура. Эн күннээх олоххор тоҕо маҥан таҥаһа таҥна уохтааххыный диэн баран, аны эмиэ кэтиэххин сөп холла. Бу кыһын кэллэ. Бу. Наһаа үчүгэйдии. Бу маннык, уонна маннык үчүгэй. Холобура. Бу бу буолла эмиэ үчүгэй баайыһа, бу билигин хаамай да модный холобура маннык уһун сыҥаахтаах утрированный. Маннык буоллаҕына кэһимим бу чэ баабытта. Не бу шубаны кытары буолбатах. Аха мин буонна холобура бу маны кытары просто как дополнение ылбытын кэтэрдэн биэмит. Холобура миэхэ мин интэриэһинэ хара ордуктуу бу маннык өҥнөөх хирэйэ мөлһөрдө хоҥсу бэйэтэ хара ордуктук көстөр. Хара ордуктук контрастный хирэйин таһаарар холобура да. Бу ону билин макияжтаннаҕына игин, макияжтаннаҕына игин бу холобура бу да бэргэһэ, бу да өҥ киниэхэ чөбөтүк көстөр буолуо. Маринаны эн хайдах диэн көрдүн? Хайдах краскалым дии санаатын? Мин кинини яркай соҕустук краскалыахпын баҕарабын. Кини бэйэтэ атын туохтук естественныйдык краскаланар эбит. Холобура бу стрелкалаах уонна туштаах. Аха. Мин көрөрбүнэн хэп билигин буона бу таҥас таллыбытчы. Аха. Арый дерзкай соҕус. Аха, аны хараҕар акцент биэриэхпин баҕарабын мин. Эн тохчай ханыгын? Мин эмиэнник тиһаныыбын. Аха. Хараҕын яркай соҕус гыныахпыт. Аха. Аха. Онна контуринг оҥоруохпут, яркай образ буолуоҕа. Аха. Баттаҕын? Аха. Баттаҕын буоллаҕына эрийиэхпит. Уонна объем оҥоруохпут. Маннык үөһэ таһаарар улахан наада суох. Манан манан бугурдук объем эбиллиэн сөп киниэхэ. Аха, бу бу манан как раз маннык оҥоруохпут. Баттаҕын лууканныахпыт. Марина, мин көрдөхпүнэ, бэйэн үчүгэй баайытык краскаланар эбиккин. Хааскын, хараххын, үчүгэй стрелка оҥороҕун. Тон яркайдык красканааччыгын иин дуу? Яркайдык краскаланыахпын наһаа баҕарааччым бырааһынньыкка иһин барарга, но ону үчүгэйдик хатаан бэйэбэр Хатаабаккын дии. Туох бассарын иин билбэппин. Кремнанаҕын игин да? Уходун хайдаҕый? Хайдах уходтанааччыгыный? Ото увлажняющий пенканнан суунабын, онтон эбэһээтиннэ тонер Аха, или лосьон. Ол кэнниттэн крем для, крем для лица. Ону сезонунан иин тала сатыыбын. Аха. Марина, эн дуо Олох стилгин тостулурутан кэбиспиккин буолбатта, хобулгун үрдүггүн. Эрэн, хайдаххыный? Наһаа үчүгэй астынным аҕай. Сэбэрэ проекка сылдьыбыккын туох дии санаатын? Мин проекка кэлэрбэр вернуть себя диэбит курдук кэлбитим. Нуччалыы эттэххинэ, но билигин турарбынан ханаатахпына атын киһи буоллум дии саныыбын. Бэйэбин с другой стороны открыла. Более яркой уонна хайдара киэҥ оҕустук токкуйдуур даже буоллум диэбит курдук. Ол иһин наһаа махтанабын манна кэлбиппит. Дора эн бу кыспытын көрөн тураҥҥын туох диэн этэ? Мин бастаан көрдө көрөөт, холобура, кинини буоллаана туохатай арый маннык женственнэй соҕус оҥорохпун баҕарбытым. Тоҕо эрэ. Аха. Онтукам табыллыбыт дьаһаныыбын. Уонна саамай туга бэйэтигэр бэйэтэ сөбүлээбит. Бэйэтигэр понравилось холобура. Инниктен. Мантан инне Марина олох спортивнай таҥаһы ыраах оҕус полкаҕа уран кэбиһэҕин. Онно Жуппа былааччыйа диэбит курдук ылынаҕын бэҕэр Анна. Мин буоллаҕына Маринаны көрөөт даҕаны наһаа кыраһыабай кыыс дии санаатым. Онно маннык естественный макияжтаах кэлбитэ дии. Ону мин киниэхэ яркай соҕус вечерний макияж оҥордум. Уонна бу баттаҕым ийэ көнөтө, ону баттаҕын эрийэн биэрдим. Эриммэт эбит бэйэтэ баттаҕын. Аны бу маннык образ буолан таҕыста. Марина сөбүлээтин да? Сөбүлээн. Махтал. Анна, эн тугу сүбэлиэн этэй бу макияж өттүттэн Маринаҕа? Макияж өттүттэн диэ. Отон Марина бэйэтэ үчүгэй баайтык краскаланар эбит. Аха, онна туох ото тональнай основатын иин арый даҕаны туох оҕус гынар ото биллэр оҕус гынар гыныан наада хараҕын тенниргэ үөрэниэн наада ото уонна барыта үчүгэй үчүгдүк бэйэтэ көрүнэр эбит кожатын стрелка эптин иин үчүгэй баайдык оҥостор аккуратный баайдык Дора эн туох диэн сүбэлиэн этэй? Стилист киһи быһыытынан отто бу көрөөччүлэрбит даҕаны интириэһиргээн олороллоро буолуо. Тосту уларыйар киһиэхэ мээнэ хайаммат да сразу киһи ыллыҥ да уларыйбаккын онно бэлэмнэниэххин наада. Холобура бу эн манна кэлбитиҥ мин санаабар хаамай сөп дии саныыбын холобура да дьон көрүүтүгэр эн маннык кэллин онтон уже бэйэҕинэн кэллэҕин дьэ хайдахынан онтон бу передача устатын тухары холобура эйигин уларыттылар дии саныыбын эт ону эн бэйэҥ баҕараҥҥын кэлбит буолаҥҥын мин санаабар дальше холобура онтукаҕын хайыннарыан бараҥын гардеробкун уже хаҥаттан көрүөҥ дии саныыбын холобура да бэйэҥ кырыһабай баайыгын хайдах баар таҥаһы таҥыннар эйиэхэ барда барсыа ону эн куттаммакка бэйэҥ эксперименнаан истиһэн диэн этиэхпин баҕарабын сөп махта Марина биһи эйигин өссө тупсарыахпытын баҕарабыт, санаан өссө өрө көтөҕүллүөн баҕарабыт. Ол иһин биһиги бырайыакпыт бүгүҥҥү биэриибит партнеруттан Айли Рум диэн российскай дизайнердар таҥастарын атыылыыр маҕаһыынтан Айли Рум диэн маҕаһыын сертификатын эйиэхэ бэлэхтиибит. Оттон уонна бу маҕаһыын туһунан кэпсээтэххэ, билигин биһигэхэ биһи дойдубутуттан элбэх бренд бөҕөтө барда дии. Ол иһин буоллаҕына бэйэбит бу российскай дизайнердарбыт эмиэ айан-тутан наһаа үчүгэй, наһаа кыраһыабай, наһаа моднай таҥастары тигэллэр, биһиэхэ Дьокуускайга ыыталлар. Ону бараҥҥын көрөҥҥүн сөбүлээбит бэйэтэ моһуона, өҥө бассар гына талаҥҥын. Бу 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 шубаны эн билигин кэттин, сэргэһини кэттин уонна подругаларгын кытта ресторан быраххын сөп. Холобура билигин маннык маннык ылан быхаттаххын сөп. Маннык тутан биэҕин. Бэйэтэ сумочка курдук. Дьэ ити курдук саха кыргыттара, ыал ийэлэрэ хайдахтаах курдук кэрэлэрий, хайдахтаах курдук дууһаларынан мааныларый. Баҕарыахпыт этэ куруук мэлдьи бэйэҕитин көрүнэ сылдьын, тупсун, сайдын, арыллын.